Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, al-hannanil mannan, alladzi jama'ana fi hadzal makan. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, ar-rahimur rahman. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu khairul insan. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa habibina Muhammadin sayyidi waladi Adnan, wa ala alihi wa ashabihi wa dzurriyyatihi wa atba'ihi ila akhiriz zaman, amma ba'du. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan para alim ulama, para muhibbin, hadirin hadirat rahimakumullah. Puji dan syukur kita haturkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mana dengan pertolongan inayah daripada Allah dan berbagai macam anugerah lainnya, kita pada malam ini dapat berkumpul di majlis yang penuh berkah ini. Salawat dan salam kita haturkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada seluruh keluarga, para sahabat, zuriat, dan para pengikut beliau sampai hari akhir nanti. Para muhibbin rahimakumullah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda dalam sebuah hadis yang sahih, "Innamal a'mal binniyat wa innama likulli imri'im ma nawa," ila akhir hadis. Artinya, hanya saja amal perbuatan itu dipandang Allah niatnya. Amal perbuatan kita yang dipandang Allah pertama-tama adalah niat. Berkaitan dengan berkumpulnya kita di tempat ini, berkaitan dengan menuntut ilmu pengetahuan ini, maka Allah Subhanahu wa Ta'ala terlebih dahulu memandang kepada niat kita masing-masing. Wa innama likulli imri'im ma nawa, dan hanya saja bagi tiap-tiap orang itu apa yang dia niatkan. Apa yang kita niatkan, itulah nanti akan mendapat balasan di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat yang baik akan mendapat balasan yang baik di sisi Allah. Niat yang tidak baik juga akan mendapat yang tidak baik dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa innama likulli imri'im ma nawa. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Di dalam menuntut ilmu pengetahuan, khususnya ilmu agama, diperlukan satu niat agar apa yang kita korbankan, apa yang kita lakukan, apa yang kita langkahkan, apa yang kita lihat, kita dengarkan, mendapat sesuatu yang baik, mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makin banyak niat yang baik yang kita niatkan, maka makin banyak juga ganjaran yang kita terima dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Imam Ghazali rahimahullah berkata, "Fa inna ta'atal wahidah yumkinu an yanwiya biha khairatin katsirat, fa yakuna lahu bi kulli niyatin thawab, iz kullu wahidatin minha hasanah, tudha'afu kullu hasanah bi asyri amtsaliha." Bahwasanya satu perbuatan taat seperti kita menuntut ilmu. Di situ mungkin diniatkan kebaikan-kebaikan yang banyak. Maka jadilah dengan tiap-tiap satu niat satu pahala. Dan satu pahala itu adalah kebaikan, dan kebaikan itu diganda 10 seumpamanya. Nah, jadi kalau kita menuntut ilmu, mempunyai satu niat yang baik, kita diberi ganjaran 10. Kalau kita menuntut ilmu dengan dua niat yang baik, berarti kita dapat 20. Kalau kita niat menuntut ilmu dengan tiga niat yang baik, berarti ganjaran yang kita peroleh 30. Kalau niat-niat yang baik itu ada 10, berarti ganjaran yang kita peroleh di sisi Allah 100. Nah, oleh karena itu para muhibbin, para ulama-ulama dahulu menggali, mereka menggali sebanyak-banyaknya niat-niat yang baik itu, agar dalam satu melangkah dapat ratusan ganjaran yang kita terima di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Para muhibbin rahimakumullah, berkaitan dengan kita menuntut ilmu pengetahuan agama, berkaitan dengan kita akan mempelajari sebuah kitab, diperlukan niat. Karena tadi Allah hanya memandang niat. Makin banyak niat kita, makin baik, makin banyak pahala, makin banyak ganjaran diterima. Nah, para ulama kita dahulu, mereka mengajarkan kepada kita bagaimana kita menuntut ilmu itu supaya dapat sebanyak-banyaknya. Pertama, mereka mengatakan bahwa kita menuntut ilmu itu tujuannya, niatnya adalah ibtigha mardatillah, menuntut keridhaan Allah. Ini pertama. Jadi kenapa kita hendak turun ke pengajian? Apa sebabnya? Apa motivasinya? Apa dorongannya? Maka sampai hendak turun, membuang waktu, membuang tenaga, membuang duit, sebagainya. Nah, niatnya, motivasi, dorongannya pertama adalah mencari keridhaan Allah. Menuntut keridhaan Allah. Dan keridhaan Allah ini sesuatu yang paling besar, lebih besar daripada surga dan lain-lainnya. Kalau kita hendak menuntut surga, itu masih inting. Orang-orang di surga pun mereka hendak keridhaan Allah. Al-Quran mengatakan, "Wa ridwanum minallah akbar." Keridhaan Allah itulah yang paling besar. Keridhaan Allah itu yang paling besar. Jadi kalau kita menuntut ilmu ini, tujuan kita pertama adalah kita mencari keridhaan Allah. Artinya apa? Agar kita ini disenangi Allah. Agar kita ini dikatujui oleh Allah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innallaha yatajalla lil mu'minin fayaqulu saluni fayaqulun ridhak." Di dalam surga, kata Rasulullah, Allah itu bertajalli sehingga mereka bisa melihat Allah. Nah, begitu mereka melihat Allah, Allah menawarkan, "Ya Tuhan, ikam minta apa lagi? Saluni, mintalah kepadaku." Ahli surga menjawab apa? "Ridhaka, ridha Engkau, hai Tuhan. Ridhaka, ridha Engkau, hai Tuhan, yang kami minta." Nah, jadi apabila kita menuntut ilmu ini, tujuan kita mulai dari rumah kita berniat bahwa kita berangkat menuntut ilmu ini adalah mencari, mendapatkan keridhaan Allah, maka itu merupakan sesuatu yang paling besar. Nah, 10 dapat pahala. Sahajaku menuntut ilmu ibtigha'a mardhatillah, menuntut keridhaan Allah. 10. Yang kedua, niat menuntut ilmu. Talabul hidayah duna mujarradir riwayah. Kita menuntut ilmu itu adalah menuntut petunjuk, bukan untuk bercerita. Kita menuntut ilmu ini untuk dipakai, bukan untuk mencari bahan. Nyaman aku turun ke pengajian, kena kawa pulang ku ceramahakan di mana-mana kah. Nah, itu niat nang salah. Diulah bahan, pengajian ini diulah bahan untuk ini disampaiakan pulang ke lain. Padahal mestinya menuntut ilmu itu talabul hidayah, menuntut petunjuk, artinya sahajaku menuntut ilmu untuk mengamalkan ilmu itu. Bila niat kita macam itu, kawa tuh mengamalkan kena. Talabul hidayah, menuntut petunjuk. Duna mujarradir riwayah, bukan semata-mata untuk meriwayatkan, mengisahkan. Artinya boleh aja mengisahkan, cuma itu nang kedua. Yang pertama terlebih dahulu adalah menuntut hidayah. Sahajaku berangkat menuntut ilmu untuk mengamalkan ilmu itu. Nah, untuk mengamalkan ilmu itu. Nah, bila kita andak niat nitu, dua buting niat dapat 20 pahala. 20 pahala yang kita peroleh. Yang ketiga, niat kita menuntut ilmu itu imtithalu amrillah wa rasulih. Melaksanakan perintah Allah dan Rasul. Nah, imtithalul awamir. Sahajaku menuntut ilmu untuk menjunjung, melaksanakan perintah Allah dan Rasul. Rasulullah bersabda, "Utlubul ilma walau bissin." Tuntut ilmu walaupun sampai ke negeri Cina. Jauh banar Cina nitu. Artinya apa? Umpamanya di Cina itu ada ilmu. Ilmu apa? Ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah. Di wadah kita banyak ha ilmu, cuma ilmu nang berramian, ilmu nang ceramah balawakan, nah, ilmu nang sekadar berhiburan. Banyak ha ilmu-ilmu. Tapi ilmu untuk membuat kita takut kepada Allah hanya ada di Cina, gurunya nang mengajar, di lain kadada. Nah, kita wajib berangkat ke sana bagi nang punya kemampuan untuk itu. Utlubul ilma walau bissin. Tuntutlah ilmu walaupun di Cina. Nah, bila kita menuntut ilmu, tujuan kita adalah melaksanakan perintah Allah dan Rasul, maka sudah tiga niat kita dapatkan. Tiga niat artinya 30 kebaikan yang kita peroleh. Yang keempat, para ulama kita mengatakan bahwa kita menuntut ilmu itu kita letakkan niat kita istirda'ul malaikah, menyenangkan malaikat. Menyenangkan malaikat. Kanapa garang malaikat tu musti disanangakan? Malaikat ini makhluk yang cinta kepada Allah dan makhluk yang dicintai Allah. Bila kita menyenangkan makhluk yang cinta kepada Allah, menyenangkan makhluk yang dicintai Allah, itu satu ibadah. Nah, sebaliknya, bila mana kita menyenangkan orang yang dimurkai Allah, itu satu kejahatan, satu perbuatan dosa. Bila dipuji orang yang fasik, Allah marah. Kenapa? Karena orang fasik itu musuh Allah. Nah, malaikat ini makhluk yang disayangi Allah, yang dicintai Allah, kita senangkan. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innal malaikata latada'u ajnihataha li talibil ilm ridhan bima yasna." Ujar Nabi kita, malaikat itu sungguh meletakkan sayapnya, artinya melindungi, mengasihi. Nang kaya ayam tuh, maanu sayap pun anaknya tuh ada kalau biasa. Nah, tanda sayang. Malaikat itu meletakkan sayapnya bagi orang yang menuntut ilmu, ridhan bima yasna, karena senang dengan kelakuannya. Nah, jadi kita menuntut ilmu ini di sayap malaikat. Dikasih oleh malaikat, disayang oleh malaikat. Nah, jadi kita niatkan bahwa kita menuntut ilmu ini agar malaikat ini senang. Agar malaikat ini senang. Menyenangkan makhluk yang dicintai Allah itu ibadah. Nah, ampat niat kita. 40 artinya dapat pahala. Yang kelima, talabul maghfirah war rahmah wan najah minan nar. Kita menuntut ilmu ini agar kita diampuni Allah. Nah, niat kita menuntut ilmu untuk mendapatkan ampunan Allah, mendapatkan rahmat Allah, selamat dari neraka. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man ahabba ayyanzura ila utaqaillah minan nar, falyanzur ila talibil ilm. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadihi ma min muta'allimin yakhtalifu ila babil alim illa kataballahu lahu bikulli harfin wa bikulli qadamin ibadata sanah, wa bana lahu bikulli qadamin madinatan fil jannah, wa yamsi 'alal ardi wal ardu yastaghfiruhu, wa yumsi wa yusbihu maghfuran lah, wa syahidat lahul malaikah wa yaqulun haula utaqaullah minan nar." Ujar Nabi kita, siapa handak melihat orang-orang yang dibebaskan Allah dari api neraka, siapa handak melihat orang-orang nang bebas dari api neraka, tuh lihat orang yang menuntut ilmu. Lihat orang menuntut ilmu. Siapa nang handak malihat urang nang kada bakal masuk neraka, jar Nabi, lihati urang nang manuntut ilmu. Demi diriku di tangan Allah, tidak ada seorang pelajar yang menuntut ilmu melainkan Allah tulis baginya tiap-tiap huruf dan tiap-tiap langkah ibadah. Berapa huruf kita dangar ilmu? Berapa huruf Quran nang kita dangar dalam pengajian kita? Berapa huruf hadis nang kita dangar? Satu huruf itu ditulis satu ibadah. Satu huruf, satu ibadah. Makanya ada hadis yang mengatakan orang yang menuntut ilmu itu lebih afdal daripada orang nang mailangi 1000 orang garing, maatar 1000 jenazah. Sebabnya apa? Orang menuntut ilmu itu mendangar Quran, mendangar hadis, berapa ribu huruf nang didangarnya, per huruf satu ibadah. Berapa langkah nang kita ayunkan sampai ke pengajian, per langkah ditulis ibadah dan dibikinkan Tuhan satu kota di dalam surga. Orang yang menuntut ilmu itu berjalan di bumi, bumi memintakan ampun. Dan bumi ini suka, gembira bila dijajak oleh orang yang menuntut ilmu. Dan baagak lawan bumi nang sebelahnya. Orang menuntut ilmu nih bejalan, nah, bumi nang dijajaknya nitu memintakan ampun lawan, ampuni Allah nang bejajak lawan ulun nah menuntut ilmu, dan nya baagak lawan nang sebutingnya, ikam kada dijajaknya, aku dijajaknya. Nah, daripada mulianya orang menuntut ilmu. Wa yumsi wa yusbih maghfuran lahu, pagi, petang, pagi diampuni baginya. Dan menyaksikan bagi orang yang menuntut ilmu itu oleh malaikat, dan malaikat berkata, mereka itulah orang-orang yang terbebas dari api neraka. Nah, jadi kita niatkan menuntut ilmu untuk mendapatkan ampunan, rahmat, dan kebebasan, keselamatan dari api neraka. Lima sudah niat kita. 5 kali 10, 50. Pokoknya aja hanyar nih, belum anak-anaknya lagi. Nah, belum anak-anaknya. Tapi karena menuntut ilmu ini sesuatu yang sangat mulia, pahalanya sangat besar, makanya Allah pilih orang-orangnya. Si A, si B, si C, si D. Man ini nang dipilih Tuhan nang menuntut ilmu. Kenapa? Ilmu benda sesuatu yang mahal. Ilmu sesuatu yang sangat berharga. Ilmu adalah sifat Allah. Mahal. Allah kada mau memberi nang mahal kepada semua orang. Orang yang diberi Allah ilmu, diberi Allah petunjuk untuk menuntut ilmu, itu orang yang disayangi Allah. Itu sudah pasti. Kita nih tabuka hati handak menuntut ilmu, berarti Allah sayang lawan kita ngarannya. Sayang lawan kita. Nah, kalau urusan dunia, itu Allah kada sayang. Dunia kada berharga di sisi Allah. Oleh karena itu, orang kafir diberi Allah, orang murtad kaya raya, orang munafik hidupnya makmur. Karena dunia kada punya harga di sisi Allah, walaupun seberat sayap nyamuk, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau ilmu ini barang mahal, kada Allah berikan kepada semua orang, kepada semua orang, orang-orang tertentu yang di masa azali sudah dipilih oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, kemudian yang keenam, niat kita menuntut ilmu itu adalah asyukru ala ni'matil aqli wa sihhati wal faragh. Nah, mensyukuri nikmat akal, sihat, dan kelapangan. Sahjaku turun menuntut ilmu untuk mensyukuri nikmat akal, sihat, dan lapang. Karena syukur itu sarfu ma an'amallah ila ma khuliqa lahu. Itu syukur. Sarfu ma an'amallah, menggunakan nikmat Allah, ila ma khuliqa lahu, kepada sesuatu yang nilainya ibadah. Itu syukur. Nah, kita ke pengajian menggunakan akal. Akal digunakan untuk mendengari ilmu berarti ibadah. Sihat kita gunakan menuntut ilmu, mensyukuri nikmat sihat. Lapang, nikmat kita gunakan menuntut ilmu, mensyukuri nikmat faragh, nikmat lapang. Nah, jadi sahjaku menuntut ilmu untuk mensyukuri nikmat akal, nikmat sihat, dan nikmat lapang. Nah, anam sudah niat kita, 60 artinya. Yang ketujuh, istima'u kalamillah wa kalami Rasulillah wal auliya wal ulama. Sahjaku menuntut ilmu untuk mendengari kalam Allah, kalam Rasul, kalam aulia, kalam ulama. Sahjaku menuntut ilmu, turun ke pengajian, handak mendangar perkataan Allah, Rasul, aulia, nabi-nabi. Rasulullah bersabda, "Man istama'a ila syai'in min kalamillah wa huwa yuridul ajra, kutiba lahu bikulli harfin hasanah." Ujar Nabi, siapa yang mendengari kepada sesuatu dari kalam perkataan Allah, dia menghendaki dapat pahala, ditulis baginya dengan satu huruf, satu kebaikan. Jadi, kita niatkan bahwa kita menuntut ilmu, turun ke pengajian untuk mendengari kalamullah, kalamur rasul, kalamul aulia wal ulama. Nah, tujuh niat kita, 70. Yang kedelapan, kita menuntut ilmu ini niatnya adalah ifrahul walidain, membahagiakan orang tua. Nah, membahagiakan ibu bapa. Kuitan mana nang kada suka anaknya menuntut ilmu, kecuali kuitannya buntat. Amun kuitan nang baik-baik suka anak menuntut ilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Innar rajula layasurru bi salahi waladihi fi qabrih." Ujar Nabi kita, seseorang itu gembira di dalam kubur karena kesalihan anaknya. Ini mama, abah sudah meninggal. Kita menuntut ilmu dipadahakan malaikat ke dalam kubur. Tuh, anak ikam rahatan menuntut ilmu. Suka sidin dalam kubur. Gembira dalam kubur karena anaknya menuntut ilmu. Nah, jadi niat kita menuntut ilmu apa? Ifrahul walidain, menyenangkan orang tua. Artinya pahala berbakti kita dapat, pahala berbakti kepada orang tua. Kasian orang-orang nang beisi anak ahli maksiat. Kasian orang-orang beisi anak minum arak, judi dalam kubur. Tu anak ikam. Utun. Tu anak ikam dianu melakukan maksiat. Nah, kita menuntut ilmu, delapan niat kita adalah ifrahul walidain, menyenangkan orang tua. Yang kesembilan, niat kita adalah ihya'us syariah was sunnah, menghidupkan syariat dan sunnah. Nah, amun kadada menuntut ilmu, kadada pengajian, mana ada syariat, mana ada sunnah Nabi. Hidupnya syariat sunnah itu di majlis ilmu. Rasulullah bersabda, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa-siapa yang menghidupkan sunnahku, berarti dia cinta kepadaku. Siapa cinta kepadaku, maka dia bersama aku di dalam surga. Nah, sahajaku turun menuntut ilmu untuk menghidupkan syariat dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sembilan niat sudah. Yang ke-10, niat menuntut ilmu adalah izalatul jahli, membuangi kejahilan, membuangi kebuduhan nang ada dalam diri. Dilahirakan kita kadada pintar. Kadada manusia dilahirakan pintar. Kecuali orang-orang tertentu yang dikehendaki Allah. Umumnya manusia lahir dalam keadaan jahil. Dan jahil itu kada bisa diulah alasan di sisi Allah untuk meringankan tanggung jawab. Kada bisa. Kanapa ikam ini? Ulun kada tahu pang. Kada kawa. Justru menambah hukuman. Hanya ada dua jenis jahil yang dimaafkan oleh Allah. Satu, dia jahil karena qaribul ahdi bil Islam, hanyar masuk Islam. Inya hanyar beberapa saat masuk Islam, mati. Nah, mati ditanya oleh Allah, "Napa ikam sambahyang kaya itu?" "Ulun kada tahu." Oh, dimaafkan. "Napa ikam puasa?" tengah hari nginum? Ulun kada tahu, ulun kira boleh aja. Tapi hanyar masuk Islam, dimaafkan. Nah. Nang kedua, jahil itu dimaafkan bagi orang-orang yang hidup di hutan-hutan belantara jauh daripada ulama. Nah, yang turun temurun. Lain nang sengaja pindah ke hutan karena muyak di kampung, lain masalahnya. Ini nang turun temurun bagana di hutan. Mulai ninik muyangnya orang hutan. Nah. Kaya suku-suku ada nang di Irian, nah, suku tuh jauh di pegunungan. Kenapa ikam ini? Kada tahu, bagana jauh. Nah, itu dimaafkan. Artinya apa? Kalau kita hidup di tengah-tengah kampung, di tengah-tengah masyarakat, kita turun-temurun beragama Islam, beralasan karena kada tahu, menambah berat hukuman. Menambah berat hukuman. Tambah berat. Imam Sahal bin Abdullah At-Tustari mengatakan, "Ma usiyallah bi maksiatin a'zam minal jahal." Tidak ada maksiat yang lebih besar daripada jahil. Maksiat yang paling besar itu adalah maksiat jahil. Inya menyembah berhala, dikiranya menyembah Allah. Inya kada tahu. Dikiranya Tuhan tuh bakursi duduk kaya raja tuh kan. Nah, inya kada tahu. Dikiranya Tuhan tuh betungkat, bepengawal, nah, ada rumahnya, inya kada tahu. Lalu mengira Tuhan tuh kaya presiden. Nah, padahal itu syirik. Kenapa? Karena kada tahu. Padahal hidup di tengah-tengah masyarakat. Nah, jadi tidak ada maksiat yang paling besar daripada kejahilan. Nah, kita menuntut ilmu, niat kita menghilangkan kejahilan dari dalam diri kita. Yang ke-11, niat kita menuntut ilmu, al-ijtima bil ulama was salihin. Nah, kita ke pengajian itu niat kita handak bakumpul ulama, bakumpul habaib, bakumpul orang-orang saleh. Karena bakumpul itu disuruh. Bakumpul haja sudah dapat pahala. Ingat kita kisah orang nang membunuh 100 ikung. 99 sudah dibunuhnya. Datang pulang betakun, "Kawakah aku ni batubat, 99 dah membunuh orang?" Bah, kada kawa, bunuhnya pulang ganap 100. Nah. Datang pulang ke tuan guru. "Kawakah handak memperbaiki diri, sudah membunuh 100 orang?" Nah, jar tuan guru, "Bisa. Tapi syaratnya ikam jangan di kampung itu bagana. Ikam pindah ke kampung anu, karena kampung tu kampung orang-orang saleh." Nah. Di kampung tu kampung orang-orang saleh. Ikam pindah ke sana. Jangankan kita menuntut ilmu dengan orang saleh, kita guring parak orang saleh, ada berkahnya, ada faidahnya. Kenapa? Karena setiap napas yang dikeluarkan oleh orang saleh itu adalah zikrullah, zikir. Kita nang ada ini terkena napasnya, terkena hawanya. Ini orang ahli riba umpamanya. Orang ahli riba ini napasnya udara riba. Sawat tiga malam kita guring betatai inya, kita katuju riba kaina. Ini orang ahli zina, napasnya napas zina. Saparak-parak lawan inya menjangkit kaina. Menuntut ilmu ke pengajian handak begabung lawan orang-orang saleh, begabung lawan para habaib, begabung dengan para ulama. Nah, itu diniatkan. Al-Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas berkata, "Idza nasaba rabbuka maukiban fala taqul la ahdur, fa innahu ma yansibu laka wahdah. Udkhul bi barakatis salihin. Lau qa'adta indahum wa anta ghafil walakin laka niyatun salihah a'tauka ma ma'ahum." Ujar sidin, apabila Allah bikin arak-arakan, membikin pawai, nah, membikin satu acara, jangan engkau berkata, "Kok kada tulak?" Nah, jangan. Kok kada handak hadir? Nah, bila Allah itu membikin satu pawai, satu keramaian, jangan kita bersuara, "Kok kada handak hadir ke situ?" Nah, sebabnya apa? Karena Allah tidak membikin pawai itu untuk kamu sendiri. Allah kada akan maulahakan pawai untuk ikam surangan. Misalnya orang pawai di Paringin sana, pawai. Kita musti ke sana. Karena jalurnya jalur sana pawainya, nah liwat sana. Kada mau pawai liwat sini supaya kita saikung malihat, maulah? Kada mau. Orang maarahakan ke sini. Kita menunggui di sini misalnya, maulah orang ke sini? Kada mau. Kitanya nang ke sana. Nah. Udkhul fi barakatis salihin, masuklah kamu dalam berkah orang salih, jikalau kamu duduk di sisi mereka dan hati engkau lalai lupa, tetapi engkau ada niat yang baik, maka mereka akan memberi engkau apa yang mereka dapatkan. Jadi bakumpul orang saleh. Padahal hati kita kada ada pikiran ke agama, kada ada pikiran, cuma bila orang saleh umpat jua bakumpul. Nah, apa nang orang saleh dapatkan, mereka akan berikan kepada inya. Nah, nang kaya orang pawai jua, orang pawai itu kita hadir misalnya. Nah, walaupun kita guring aja melihat pawai, orang babaya gula batu, itu dapat jua gula batunya kita. Nah, walaupun kita guring, walaupun kita buta, kada melihat pawainya, cuma hadir di situ. Nah, orang berbagi gulaan, dapat jua gulaannya. Nah, demikianlah pawai arak-arakan yang dibikin oleh Allah, yaitu perkumpulan zikir, perkumpulan majelis ilmu ini. Yang ke-12, al-amru bil ma'ruf wan nahyu 'anil munkar li nafsihi wa li ghairih. Sahajaku menuntut ilmu untuk amar ma'ruf nahi munkar untuk diriku sendiri dan yang lainnya. Nah, niatnya 12 niat. 12 kali 10, 120 niatnya. Kada rugi jauh tulak, berapa ongkos taksi. Nah, mun kada baniat tuh sabutingannya niatnya rugi. Kalau ada lagi tambah, tambah lagi niatnya napakah? Asa niat nang baik, niat nang salihah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, mengkhitab kepada Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an, "Inna lillahi ta'ala mujahidin fil ard afdal minasy syuhada, ahya marzukin yamsun 'alal ardi yubahillah bihimul malaikah wa tuzayyanu lahumul jannah." Wahai Abu Bakar, kata Rasulullah, Allah itu ada mempunyai pejuang-pejuang di muka bumi. Mereka lebih afdal daripada para syuhada. Mereka hidup dan diberi rezeki. Mereka berjalan di muka bumi, Allah banggakan mereka kepada para malaikat. Dan surga diperhiasi untuk menyambut kedatangan mereka andai kata mereka meninggal dunia. Ya Abu Bakar, siapa mereka itu, wahai Rasulullah? Rasulullah menjawab, "Al-amirun bil ma'ruf wan nahun 'anil munkar." Orang-orang yang amar ma'ruf nahi munkar. Nah, kawalah kada beilmu amar ma'ruf nahi munkar, kawalah kada ada bahan pengetahuan. Nah, jadi kita menuntut ilmu, kita niatkan untuk amar ma'ruf nahi munkar. Nah, itu satu kebaikan lagi. Nah, jadi di sini ada 12. Setiap kali kita hendak turun, alangkah baiknya kita hadirkan niat ini. Kita hadirkan niat. Nah, duduk dahulu hendak turun tuh. Nah, untuk menuntut ilmu satu, mencapai keridhaan Allah. Yang kedua, menuntut ilmu ini handak mamakai, kada pacang menjual, kada. Nang ketiga, menuntut ilmu ini menjunjung perintah Allah dan Rasul. Nang keempat, handak ke pengajian ini supaya senang malaikat. Nah, nang kelima, untuk mendapatkan ampunan, rahmat, dan kebebasan dari api neraka. Yang keenam, pengajian ini tujuanku adalah syukur atas nikmat akal, sihat, dan kelapangan. Yang ketujuh, turun ke pengajian supaya bisa mendengari kalam Allah, Rasul, dan para aulia, para ulama. Yang kedelapan, ifrahul walidain, untuk menyenangkan orang tua. Yang kesembilan, turun ke pengajian untuk menghidupkan syariat dan sunnah Rasul. Yang ke-10, turun ke pengajian untuk membuangi kebodohan dalam diri. Yang ke-11, turun ke pengajian agar bisa berkumpul orang-orang saleh, berkumpul para ulama. Yang ke-12, ke pengajian adalah untuk bisa berbuat amar ma'ruf nahi munkar. Nah, 12 ini turun, bismillahirrahmanirrahim, hidup sepeda motor, berangkat. Nah, dapat 120 pahala di sisi Allah. Nah, mun kada berniat, napa-napa niatnya mulai rumah. Yang tasinggah di warung jadinya kaina. Nah, kada berniat turun. Nah, kada ada niatnya. Maka Allah memandang kepada niat, innamal a'mal binniyat. Nah, insya Allah apa yang kita niatkan ini akan ditolong oleh Allah untuk terkabul, untuk terwujud. Asal kita punya niat yang benar-benar demikian, Allah pasti akan membantu, menolong kita. Walladzina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Itu janji Allah dalam Al-Quran. Asa bujur-bujur meniatkan, bujur-bujur, Allah akan memberi petunjuk kepada jalannya. Nah, para muhibbin rahimakumullah. Nah, insya Allah kita pada minggu yang akan datang kita mulai membaca kitab Al-Hikam Ibnu Athaillah rahimahullahu taala. إلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم، الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها، يا الله بها، يا الله بحسن الخاتمة. فيا أيها الراجون منه شفاعة، صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه.